Mas masiring mo nga, meow, meow. Sir, mababayaran la ngadto, small town. Organize, oo, di ko sa kagabi, waray ko. So, adi kita yana mga kasangkayan, no, dinhi ha Barangay 104 Salvacion. Inugdan na liwat kasangkayan iton anak hini nga nawara, no, para kaupod gihapon mga kasangkayan sa aton mga kaapi o miyembro hiton mga kapulisan. Kaupod gihapon an aton punong barangay hiton Barangay 104 Salvacion, Tacloban. So, kasangkayan, adi kita namumutang didi ha Barangay 104, Salvacion, hiton Tacloban. Kumbaga, naobserbar naton, may-ada gud kay ay nga commotion didi hiton usa ka pamilya, no? Nga kon diin, base ha aton nakuha nga impormasyon, ini daw nga namatay, gusto kuwaon hiton mga anak. Pero diri igintutugot hiton apo. So, nagiging nahihimo nga saramok didi kasangkayan ha Barangay 104 Salvacion. Pero adi yana mga kasangkayan, ito aton mga kapulisan, ngan iton mga barangay official, iton Barangay 104 Salvacion, kutob yana diri pa natutuhay, ngan diri pa nase-settle, labot nga hiton duwa nga partido. Dito, bantayan na lang. Bantayan na lang ito, kami na lang mabalik. Understand eh.